Were the patients wearing seatbelts? ¿Los pacientes tenían puesto el cinturón de seguridad? So there's a couple of interesting grammar points here. First, she used tener puesto to say to wear something. And since each patient only has one seatbelt, we say this in the singular form. Tenían puesto el cinturón de seguridad. Interprétalo otra vez. Were the patients wearing seatbelts? ¿Los pacientes tenían puesto el cinturón de seguridad?